«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Оправдать. Ғәйепһеҙ тип табыу. Оправдать оппозиционера. Оппозиционерҙы ғәйепһеҙ тип табыу. Оправдать оппозиционера. Оппозиционерҙы ғәйепһеҙ тип табыу. Суд в Нефтекамске оправдал оппозиционера и признал его задержание незаконным. Нефтекамскта суд оппозиционерҙы ғәйепһеҙ тип тапты һәм уны ҡулға алыу законһыҙ булғанын билдәләне. Суд в Нефтекамске оправдал оппозиционера и признал его задержание незаконным. Нефтекамскта суд оппозиционерҙы ғәйепһеҙ тип тапты һәм уны ҡулға алыу законһыҙ булғанын билдәләне. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».